Kisah si kucing dan si burung. Di suatu pagi yang cerah, di sebuah taman ada seekor kucing bernama Mimi dan seekor burung bernama Bibi. Mimi sedang duduk di bawah pohon sambil melihat Bibi terbang. Bibi, kamu beruntung bisa terbang kemana saja. Rasanya pasti menyenangkan. Benar Mimi, tapi aku kadang iri karena kamu bisa berlari cepat dan memanjat pohon. Bibi mengajak Mimi mencoba memanjat pohon untuk melihat dunia dari atas. Mimi mencoba memanjat dengan cakar kuatnya. Sementara Bibi memberi semangat dari atas. Ayo Mimi, aku akan membantu memanjat pohon ini. Dari atas, kamu bisa melihat pemandangan taman yang indah. Setelah sampai di atas pohon, Mimi terpesona melihat pemandangan taman dari ketinggian. Wow, indah sekali. Terima kasih sudah membantuku, Bibi. Sama-sama Mimi, kita semua punya cara sendiri untuk menikmati dunia. Sejak saat itu, Mimi dan Bibi menjadi sahabat yang saling membantu. Mimi membantu Bibi mencari makanan di tanah, dan Bibi menunjukkan pemandangan indah dari udara. Pesan moral dari cerita tersebut adalah setiap makhluk itu punya keunikan masing-masing. Dengan saling berbagi, kita saling melengkapi satu sama lain.